Maidir in jobh táid go le cant an seomra ranga. Agus táid go le breanú na rudaí a bhíonn istís a seomra ranga. Ar bhaid íonn seomra ranga seo aiceil? Nach álinn iad na rudaí atá sa seomra ranga seo. Is cé go mbíonn chola seomra ranga éagsúil bíonn cabhair rud mar a chéile ionta bar fad. Tá mis gáil cur síos íana ar chuide go na rudaí sin agus caithta sa túis sa mála céirt faoi bhfuil me caint. Would you break see? Ceach go leor. Bíonn an rud seo crochta ar an mála ag ceann an seomra. Ceanglíonn an múntóir an riomhar a chó seo. Bíonn ólas, bíonn scríneoireacht agus bíonn pectorí crochta thuas an. Is féidir scríomh ar chomá. Céirt atá an. Tá ceart agaí. Is chlarbán idir gníomhach atá an. Agus tá chlarbán idir gníomhach an seo le más freisin, agus cé bhfuil siad cinál difriúil déanann siad an beart. Ó bhfuil chlarbán idir gníomhach idir rang, bocam idir rai. Nis, síon an múntóirin seo, agus leagad an múntóir riomhare, nó beidir leabhra, obair ar seo, meas tú céir tá an. Ar oibre tú macha? Is báirt an bhúntóire atá an. Gus tá me cinnte bhfuil báirt sa seomra ag do bhúntóir sa chomá. Chéad rud eile, úsáideann muid an rud seo agus muid i ngníochan arcud lámha. Níhann muid fearras alíne in seo chomá, bíonn scona an agus teagan iscimachas sa scona, céirt atá an. Is dúirteal atá an, fair play riab. Is bralam san cúne seo, bíonn go leor leabhra an agus is féidir léthúireachta dhéanana an, céirt atá an. Leabharlann atá an, bhfuil leabharlann de seomra rangasa? Tá me cinnte go bhfuil. Mas ceann amháin eile. Síon tusa in seo, agus bíonn do chud leabhra an, agus bíonn tú a gobar in sin, bíonn tú i mbun alíne in sin, agus i mbun ólaíochta, céirt atá an. Is báirt an fáiste atá an. Ma thu. Agus ag an mbáirt tá cair. Agus tá cair amsa riamh in seo. Is, tá mo chara teddy in seo. Agus tá cair am. Aber cair, cair, an chair, an chair. Tá mis gáil teddy a arú hart, hímpel ar an gair seo, agus má tá teddy atsa téachtas an rud céna dhéanana. Cá bhfuil teddy inis? Tá teddy ar an gair. Aber tá teddy ar an gair. Arú me teddy inis. Cá bhfuil teddy inis? Tá teddy faoin gair. Aber tá teddy faoin gair. Ítach. Cá bhfuil teddy inis? Tá teddy os cóir na cairach. Aber tá teddy os cóir na cairach. Céirt faoi nis. Cá bhfuil teddy? Tá teddy le taobh nó in nace leis an gair. Aber tá teddy le taobh nó in nace leis an gair. Cé faoi nis? Cá bhfuil teddy inis? Tá teddy taobh hir gan chair. Aber tá teddy taobh hir den chair. Gus mar dearma má tá teddy atsa sa mála déachtas a thuhéin a bheith a gleachta sin.